na startu velike nagrade Austrije. Evo, Goran, pale se svjetla. I krećemo. Evo ga, vrlo lijepo, odličan start vodećeg. Tako, vidimo dva Racing Pointa su jedan do drugoga. Da vidimo, prođemo ovako malo dalje. Vidimo, opa, jedan Red Bull je otišao u ogradu. Ko je to bio? To nam je bio, ako se ne varam, Tomislav Plejić na zadnjem mjestu momentalno. I opa, tu je isto jedan Haas ovdje ima problema s konekcijama, koliko se meni čini, evo. I kakve borbe se vode tu oko 4. mjesta. Da, odmah je jako počelo, žustro. Vidimo, Jura Čondrić napada Secret Zero, tu je napeto. A evo ga, i Jura Čondrić odmah izletio van. Ali evo, tu imamo Tadića koji napada Juru Čondrića. I u DRS-u je tako da, ali tu DRS momentalno ne pomaže zato što je sve jedan veliki vlakić. I tako, svi imaju DRS. Da, svi imaju DRS. Osim Tedija koji je na prvoj poziciji, svi ostali imaju DRS. I Zvone mu se ukazuje, to je, Zvone ozbiljno stišće za tu vodeću poziciju Tedija. Tako, Zvone mu se ukazuje tu kao da traži prolaz, ali sad, ajde da te pitam nešto, sad ti iz iskustva. Recimo, sada Tedi nema DRS dok svi ostali imaju, ali ovdje sad pametno biti na prvoj poziciji. I najvjerojatnije trošiti više RS-a i trošiti više gume nego biti na drugoj poziciji. Opa, evo ga, tu je Jura Čondrić pogriješio, išao je široko i tu je Marko Tadić dobio poziciju jednu. Ono što nisam primijetio, i Matija 3 sekunde. Puno kazni će biti. I ovdje će samo po meni trebati završiti utrku, ali vidimo Zvone napada Tedija, vidimo tu ga gledamo iz bolida, Kivija, Stipeta i Zvone ima DRS, da li će ovdje probati na kočenju, neće, ipak vraća se nazad, ne želi riskirati preveliki ulog. Tako je, Tedi mu je lijepo pustio prostora na unutarnji, a Zvone isto tako vrlo pametno pričekao još malo s napadom. Opa, tu je Zvone. To je to kad se vozi čovjek iza nekoga, vrlo je zahtjevno ne griješiti ovako je... 14. kruga, ali nije to tako dramatično. Ipak izgubili su 5 sekundi za promjenu krila, ali opet su došli u taj neki dio gdje bi mogli uzeti da bi uspjeli izdržati sa tim mediumom do kraja. Vekstera, da li će Mr. Cheese ovdje proći Vekstera? Da vidimo, blokirano prednji kotač i evo ga, još jedna prilika, još jednom na trakciji, još jedan DRS. I da li će ovdje, tako ovdje ide, da li će mu biti dovoljno, se ne da, sa vanjske strane, lijepo, s vanjske strane, tu su 3 DRS-a vezana, startno ciljna ravnina, ovdje do Remusa i onda ovdje poslije Remusa, gdje upravo sad ulazi Cheese i Marin Radić, ali ipak mu je malo predaleko. Možda i ne. Sam Mekšingova mogao bi imati dobru trakciju. I... Evo ga, izvana prolazi, da li će prolazi. Je, prošao je. I to je jako važno sad bilo za Mr. Cheese, jer sad ima poželjno da što prije. Da. Što prije probije. Evo ga, upravo tu vidimo isto, Kivi Stipe pokušava vraćati poziciju, opa tu je došlo do laganog kontakta. Da vidimo, evo ga, tu je i Tadić uspio proći, Kivi Stipe je imao kontakt sa Secret Zerom, ali tu onaj koji profitira Mr. Cheese. Mr. Cheese ovdje profitira i tu je gusto, tu će biti svega i tu je sad samo bitno ne pogriješiti, biti smiren i koncentriran. Tako je, to je najvažnija stvar, ali iako Mr. Cheese je naravno dobra situacija, ali nemojmo zaboraviti, nije lagano ni pred i jel to on se već pokušava, ne. Nije lagano zato što su njih 4
odnosno troje, svi u DRS-u, osim naravno Secret Zira koji predvodi taj vlakić mali, ali evo vidimo... Opa, tu... Gusto je... Cheesy izgubio malo bolid. Da, malo, evo, ali dobro ga je spasio. I zvone... Evo ga, opa, evo ga. Opa. Tu se ukrco se Andres tu na iznenađenje Tadića. Tu se uguro odmah u prvom zavoju i tu je Tadić ostao malo nespreman. Tako da, moguće da je ovdje prisiljen bio ići, što se kaže, bolje ptica u Rusi nego vrabac na grani. Da, ne znam, malo mi je... Mislim da je očekivao možda malo duže trajanje virtuala, jer je virtual jako brzo završio. Ali, opet, evo još... Vidjet ćemo šta će biti s tim kaznama. Kazne isto će odigrati svakako veliku ulogu, a zvone nam tu dobro... Cheese nam je retirao. Šta se desilo sa Cheeseom? I virtual safety car još jedan. Tu je kako je... Izgubio kontrolu. Izgubio kontrolu na trakciji. Slobodno je... Evo, poštovani gledatelji, imate još nekoliko minuta da glasate za našeg vozača utrke. Evo, definitivno jedan od vozača utrke može biti Teddy, a isto tako mogu biti prva petorka komotno, jer svi su odvezli stvarno vrhunsku utrku. Evo ga, Kivi Stipe drugi prolazi kroz cilj. Marin Radić ovdje kao treći prolazi, ali ne ipak treći. Tako, opa i Marin Radić prvi, Teddy tek na drugoj poziciji.